hacerse en el microondas. Las recetas que requieren dorado, como el pan o las galletas, no se lograrán igual en el microondas. Las mejores recetas para microondas son pasteles tipo mug cake, tarta en taza, flanes y pudines, bizcochos húmedos, galletas blandas. 2. Y usa utensilios adecuados. Utiliza recipientes aptos para microondas, como vidrio, cerámica o plásticos que indiquen